деккъа бу цу новкъан дехьа-сехьа ши агӀо ю. Цу шинна агӀора неӀарш йолуш, цу неӀарш оьхкина чӀогӀа хаза бойнаш йолуш. Ткъа цу некъан коьртехь кхойкхуш цхьаъ ву: «Нийсса новкъа дӀагӀолахь, нийсса новкъа дӀагӀолахь, дӀаса ма хьийзалахь», – бохуш. Цу тӀехула кхин цхьа хьехамча а ву лаьтташ. Хьоьга хӀоранга кхайкхар деш, оцу новкъа воьдуш волу. Оцу некъан дехьа-сехьа йолчу неӀаршах цхьа неӀ хьаелла дагадеана цхьаъ дӀахьевдича, кхайкхар деш: «ويحك لا تفتحه». Декъаза ма вала хьо, ма елла и неӀ схьа, олий. «فإنك إن تفتحه تلجه». Ахь и схьаеллахь ма чувур ву хьуна. Чу хьаьжжина хьо аравер ву боху бакъ дац, хьо схьаеллахь ма, хьо чувур ву хьуна. Цундела ма елла и схьа, декъаза ма вала, ларло, ларве хьо, бохуш хьоьга деш, хьехар деш, хьехамча ву лаьтташ, аьлла, иштта масал далийра Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа и неӀарш тахана кху шайтӀан тилпо питан замангахьа кхин а алсам ю и неӀарш. Кхин а алсам олучул а аттох хир ду, кхин а аттох ю и неӀарш аьлча. Цхьана хьаш и неӀарш леха езаш йоцуш, цхьана хьаш царна тӀаьхьаваьлла лела дезаш йоцуш, хаза хилар аьлча, кхин хаза хуьлийла доцуш, оьхкина бойнаш йолуш, и неӀарш хӀоранна киснахь ю. Ткъа деш долу кхайкхар, Къуръано хьоьга деш долу кхайкхар, оцу хьан нийса новкъа коьртехь лаьтташ долчу Къуръанан кхайкхар, хьайн нийса новкъа дӀагӀолахь, дӀаса ма хьийзалахь. Нийса некъ, и нийса хьо дӀавоьдуш берг бу хьуна. И чу хьийзаш, шокхаш чу вахана, догуш аравер ву со бохуш, иштта бац хьуна, цигахь карор бац хьуна и некъ. Нийса дӀагӀолахь бохуш деш ду Къуръано хьоьга деш долу кхайкхар. Ткъа кхидӀа хьуна дин девзачара хьоьга гонахьа хьоьга бетташ болу мохь: «ويلك لا تفتحه». Декъаза ма вала хьо, ма елла и неӀ схьа. Ма елла и неӀ схьа. А, суна дика хаьа, суна со дика вевза. Ас къа де дийр ду, олий, шениг до. Амма «فإنك إن تفتحه تلجه». Ахь и схьаеллахь, хьо чугӀур ву хьуна. Схьайоьллий ахь и неӀ, хьо цу неӀара чугӀур ву хьуна. Хьо чу хьаьжжина, неӀ хьайиллина чу хьаьжжина, тӀехвер ву боху бакъ дац хьуна. Пайхамар боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аьлча, хьоьга деш долу кхайкхар ду и пайхамар цу далийна долчу масалехь. НеӀ схьаеллахь ахьа, чу хьажахьа, чугӀур ву хьо. МаьӀна хӀун ду цуьнан? Хаза ду цу чохь, инзаре, корта хьовзош ду. Хьо чу вахча, чугӀу-чугӀул чоьнаш йолуш, бойнаш йолуш оьхкина. ДогӀу цхьа дукха куьзганаш долуш чу вахча муха хир дара, оцу кеппара, юкъа аравала неӀ ца карош, хьере хилла лелаш, вуьйш. Араваьлчий, мича дахана а ца хууш. Масех сахьт, масех сахьт ойла е. Хьан ламазе, я терхье, я буьйса денъе, я рузбан аьлча, хан йоцуш болу нах бац. Церан хан хуьлу, цкъа киснара тилпо хьала а йоккхий, кхин цу чуьра бӀаьрг хьала ца хьазош, масех сахьт тӀехдалийта. Масех сахьт дӀадолу церан, цкъа хьалаяьккхина йолу тилпо юха кисана йиллий. Ша цец а вуьйлуш. Я ша дийнахь масех сахьт даьккхина тилпо чохь хьаьжжича, чохь хьажлучу агӀор чу ваьлла. Ша цец а вуьйлуш, оццул дукха хан ша муха яьккхина цунах ца кхеташ. И ду пайхамар бохуш дерг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «إن تفتحه», схьайоьллий ахь иза, «تلجه», чу гӀур ву хьо. Мел дукха вайна гуш долу масал ду иза. Рузбангахь, терахьехь, буьйса денъярехь, иӀтикафехь, доьзалехь, накъосташна юкъахь, вежарий цхьаьна кхетча, цхьаьна марзо оьцучу хенахь, башхалла яц миччахьана а. «ويلك لا تفتحه». Декъаза ма вала хьо, Ӏадитахь иза. Ма еллахь иза схьа. Ла ца дугӀу. «فإنك إن تفتحه تلجه». Схьайоьллий ахь, тӀаккха чу гӀур ву хьо. ТӀаккха и хуьлу. Ца хуьлу аьлла хетахь хьажа хьо, муьлхха рузбан дийнахь хьажа хьо, муьлхха терахь долчу хенахь хьажа хьо, муьлхха хьехам болчу хенахь хьажа хьо, муьлхха вежарий вовшахкхеттачу хенахь хьажа хьо, муьлххачу метте хьажахь. ХӀун хуьлу? Цхьа сиха вистхилла воллу ша олий. Цхьа СМС кхоьссина олий, киснара телефон хьалйоккхий, кхидӀа и вац. КхидӀа ламаз дӀадихкина хьуна, эй, олий, хьакхайкха везаш ву иза кхидӀа. Кхин вац иза. Сиха хуьлуш дан дац. «فإنك إن تفتحه تلجه». Схьайоьллий ахь, чу гӀур ву хьуна. Цундела, «ويلك لا تفتحه», ма елла иза схьа. Ма елла иза схьа, ларве хьо цу питанах. Цу тайпа долчу питанах ларве хьо мархи баттахь мукъана. Ларве цу тайпа долчу питанах хьо терахьехь мукъана, буьйса денъечехь мукъана, маьждиг чохь мукъана, рузбанга веача мукъана, вежаршца марзо эцачу хенахь мукъана, ларве хьо цу питанах. «ويلك لا تفتحه», декъаза ма валарг йитахь, и хӀумма хир дац хьуна и шайтӀан телефон киснахь йитарх. И дӀаяйарх. И цуьнан хьатоьхча хуур йоцуш кепара ахь дӀахӀоттарх хӀумма хир дац хьуна. Дуьне духур дац хьуна. Дуьне духур дац хьуна, ахь телефон дӀаяйинера аьлла. Я ахь хӀинца СМС ца яздинера аьлла, я ахь цхьаьнга дӀа ца тоьхнера, хьо вист ца хиллера аьлла, дуьне духур дац хьуна. И билггал дерг ду хьуна, шеко йоцуш. Хьуна лаахь дуй бу хьуна аса. И дуьне духур ду аьлла хета боккъалла а дуккха нахана, ша хӀинца хьатоьхна йолу телефон хьа ца эцахь. Ша мичахь ву бала бац, маьждиг чохь, терахьехь, рузбанехь, ламаз деш, Къуръан доьшуш, буьйса денъеш, хӀун а далахь а, хьатоьхна хьаэца езаш ю иза. И тӀех реалити йиш яц. Ахь хьоьга дийнахь-буса хьаетташ, Делан телефон ю хьоьга хьаетташ, цуьнан жоп луш стаг вац. Пайхамар телефон ю хьоьга хьаетташ, «ويلك لا تفتحه», декъаза ма вала хьо, ма еллахь иза схьа бохуш. Цуьнан жоп луш стаг вац. Цига хьожуш цуьнга ладугӀуш стаг вац. Амма аса питанан чу, ша-ша цу питанан чу кхуссу: «إنك إن تفتحه تلجه», схьаеллахь ахь иза, ахь и схьаэцахь, ахь и хьалъяккхахь киснара, хьо цу чу хьажахь, «تلجه», чу воьду хьуна хьо цуьнан. Масане, масане аьлла до цхьа генара ца дуьйцуш, хӀораммо шена тӀехь дустахь, масаза хилла хьуна алий. Дагадаийта, хьан кегадехьа хьай. Хьан кегадехьа аьлла до генара кего ца оьшу, тахана хилларш дагадахкийчхьана чекхдер ду хьуна. Цхьана кепара вочу хӀумане хьажа я вочу хӀумане ладогӀа ойла я а йоцуш коьртачохь, цхьана кепара и ойла а йоцуш, киснара телефон хьала а яьккхина хьо цу чу хьаьжчул тӀаьхьа, хӀинца и кисана йилли, цу боьхачух, боьхачуьнга ладогӀар, гар, и ша дерриге тӀех масаза даьлла хьуна, цу тайпа дерг масаза хилла хьуна. Хьан киснара хӀинца цхьа боьхачуьнга хьажий со, вочуьнга хьажий со, я цхьа зудаберашка, я цхьа эшаре ладогӀа, я кхидерг аьлла, кино хьажа аьлла, хьо чу ваьлла, иштта чу ваьлларг ца вуьйцу вай. И ойла а йоцуш, и бала а боцуш, аса дерригенах шен ма-хуьллу ларлур волуш, ларвала ойла а йолуш. Дан доцуш Ӏаш ву, хӀун ду те телефон чохь хьажий аьлла, хьалъяьккхича, хӀинца и гӀуллакх мел доцучий, хьарам мел долчий а хьожуш, хьарам мел долчуьнга ла а дугӀуш, масаза хилла хьуна цу тайпа дерг. Цхьаммо ала, суна ца хилла иза аьлла. Аса Делан чӀагӀо йо хьуна, муьлххачунна и ца хилла бохучунна хьуна хилла ма хилла иза аьлла. Муьлххачунна хуьлуш дерг ду. ХӀунда ахь ца хилла бахьа, хӀо меттехь пайхамар гучу воккхуш ву хьо. «إنك إن تفتحه تلجه». Хьайоьллий ахь, чу воьдуш ву хьуна. И ма эрна ду. Цундела телефон хьала вахьа ца лелехьама, ну, телефон дӀаяккхахьама, дахар соцур ма дай, дӀаяккха олучохь дац. Ца хиллачу дахарера ца торий хӀума, и нахана ду моьттуш и хиларна, ТӀаккха цу хӀуманна хьо ларван лууш, Делаца йолу хьан юкъаметтиг ларъян лууш хьо валахьа, цу хӀуманна некъ билгалбоккху Ӏелам-наха. Муха? Иза тилпо хьо чу хьош валахьа, тилпо хьаоьцуш валахьа, хьан коьрта чохь цкъа дӀахӀоттийна план олу цунах, и хила езаш ю. ХӀун дан гӀерташ ву хьо? Иштта хьажархьама, и да дац. Хьажархьама аьлла воьдуш валахь, хаалахь, хьо шайтӀо дӀавуьгуш ву куьг лаьцна, хьо волахь. ХӀинца билггал цхьа Ӏесал а ца дохуш, хьо цу чуьра аравер ваций хаалахь, хьажархьама аьлла хьо воьдуш валахь. Амма муха ваха везаш ву хьо, хьала вахьа ца лелийча ца йолуш ма яй иза? Баккха наха кхетамо. Елахь тӀаккха, чу хьош валахьа, сан гӀуллакх ду. ХӀун ду хьан гӀуллакх? Цкъа гӀуллакх хилар я ца хилар, и ду билгалдаккха дезаш. Ду гӀуллакх я дац? Ду гӀуллакх билггал. Далахьа, хӀун гӀуллакх ду? Цхьаъ, шиъ, кхоъ билгалдаьккхина ду. ХӀинца и хьайн план юй, тилпо хьа а яккхий, и план чекхъяккхий аравала. Иштта ца хуьлий, хьо шайтӀано хӀоразза а дӀа а ца ийзош, «ويلك لا تفتحه», дакъаза ма вала хьо, ма елла иза схьа бохуш долу кхайкхарна ахь жоп ца лой, «إنك إن تفتحه تلجه», схьаеллахь ма хьо цу чу гӀур ву хьуна бохуш дерг а, иза билггал хир ду хьуна тӀаккха. Иза билггал хуьлуш а ду. И шайтӀан тилпо, иза адаман юкъа яьржичхьана, цо дуьнен чохь бина болу бохам миллионашкахь, эзарнашкахь дац, миллионашкахь бу цу тилпо бахьанаца дӀасакъаьстина болу доьзал, боьхна болу доьзал, юкъара марзо яйна болу доьзал. Тахана а цхьаьна. Тахана дай-наной шайн доьзалаца марзо эца хьегаш бу. Хьегаш. Ойла йой ахь, царна хьалха, уьш догӀу цхьана деша бахийтина, цхьана джихаде бахийтина, цхьа Делан дин даккха бахийтина, Делан дин толо я дуьне лаха мукъане а бахийтахь, гӀуллакх дара-кх цу гӀуллакхана мукъане а. Бац, хӀокхарна мер кӀеллахь бу уьш. Мер кӀеллахь боллушехь шен доьзалах хьегаш ду дай-наной. Уьш вистхилла хаза лууш, уьш шайна юьхь-дуьхьал хьажа лууш. Уьш шайн агӀо шаьш чохь дуй царна хаадала лууш, хьегаш бу дуьнен чохь дукхах болу дай-наной тахана. Дукхах болу аьлча кӀезиг ду, 80, 99% дай-наной шайн доьзалах хьегаш бу. Бац уьш и доьзалш генахь болуш хьегаш, уьш бала а белла хьегаш, уьш набахтехь болуш, уьш тӀекхача йиш йоцуш хьегаш бац. Вай буьйцуш болу дукхах берш. Муха хьегаш бу? Шайна мер кӀеллахь а болуш, цхьанна кепара шайца бала а боцуш шайн доьзал чохь хиларна. Цу доьзална шаьш цу чохь ду дац хаа а ца хаарна. Шайна шайна хаарна-м хӀун дуьйцур дара? Хьенех аьлла, ахь дӀа мохь тоьхча, хьо хезий хьан доьзал? Муьлххачун доьзална хеза, сайцу доьзална хеза алийша? Ахь мохь ма тоьхнехь. Ца хеза. Цхьанничунна а ца хеза. Иттуза тоха беза мохь цуьнан хазийта. Я лерг тӀера дӀасаозо веза, и хазийта цуьнан. Вуьшта ца хеза. ХӀунда? ШайтӀан тилпоно дӀаваьхьна. Ца ваьхьна, ахь вахьийтина. Хьо вуй цуьнга елларг, хьо вуй цуьнан эццарг а. И йоӀ елахь, и кӀант валахь башхалла яц. Хьо ву и доьзалхо хьайн хӀаллаквинарг. Иштта дай-наной, дай-наной и тилпо бахьанехь, шен доьзалах хьегаш. Вовшийн юкъахь доьзал цхьаьна марзо, хӀусамда, хӀусамнана, я да-нана, йиша-ваша, вовшийн марзо эцарх адам ма хьегаш ду. ДӀаяьлла и марзонан хан а, шайтӀан тилпо юкъа яьлчахьана. ХӀунда? «ويلك لا تفتحه», даккхаза ма валарг, ма еллахь и схьа. Еллар шен меттиг хир бу хьан цу чу хьажа. Амма йитахь и маьждиг чохь, йитахь и терхье веача, йитахь и буьйса денъечехь, Къуръан доьшучехь, ламазе хӀуттучу хенахь, рузбанехь, да-нана долчехь, доьзал болчехь, хьайн доьзалца, вежаршца марзо оьцучехь, йитахь и тилпо. И мер кӀел дӀа а хӀоттийна, хила дезаш ма дац и дерриге а. И хьатоьхча хуур доцуш, кисина йиллина хила дезаш ма ду и дерриге а мелхо. Хьатоьхча хьуна етта хуур доцуш хила дезаш ду иза. Амма и дан ца ло. Дан ца ло иза. Адаман моьттах дан ца ло иза. Дан лора, ца лаьа ма дара аьлча дан адаман. Цу шайтӀан амалца, цу шайтӀан тӀаьхьахӀоьттина, цу шайтӀан лаьцна долу ша куьг дӀахецахь, И шайтӀа шен карара даларна кхоьру. Важа-м хьалхара уьдуш ду. Ша хьан куьг лацарх дохко даьлла. Адамо хьийзош ду, дӀахоьцуш дац иза. ДӀадихкина хилчий, адамо дуьтуш дац иза. Ша цхьанхьа гӀур дац, дихкина ду ша аьлчий, адамо церан куьг хоьцуш дац дӀа. И ду адамегахь долуш дерг. Цу кхайкхарна ца луш долчу адамо ца делла долуш жоьпо, цу кхайкхарна: «إنك إن تفتحه تلجه», схьайоьллий ахь, чугӀур ву хьуна хьо бохуш дерг, цу хӀумано хийла доьзал бохийна. Цу хӀумано хийла доьзалийн вовшийн юкъара марзо яйина. Хийла вежарийн юкъара марзо йохийна. Хьо цхьаьна кхетта болу вежаршка хьажахь, муьлххачигахь хьайна луъучи. Къеста а ца до хьуна вай, хьайна луъучиге, хьайна уггар хир дац аьлла хетачиге вай хьажахь цхьаьна кхетта. Марзо эций вай, гӀо самагатделлера вежарий, брат яц хила ца деза вай вовшах кхеташ. Аьлла вовшах кхетта болу вежаршка а хьажа, тӀаккха доьзалшка а хьажа, ва хьайна луъучиге хьажахь. Вовшах кхеттачу нахана юкъахь хӀора а тилпо чохь волуш ву. Керара тилпо дӀа а яьккхина, шен вешица цхьаьна марзо оьцуш верг, деца-ненаца марзо оьцуш верг, доьзалца марзо оьцуш верг, и гур вац хьуна. ХӀоранна а керахь ца хилахь, и карахь йоцуш верг вац. ХӀинца хьо цхьана вежарий вовшах кхеттачиге хьо чоьхьа валахь, хьо чоьхьа ма ваьллехь, массеран карахь тилпо яций, 10 валахь уьш, масала, царна юкъахь шина карахь ца хила там бу, бархӀанна карахь хир ю иза. А шинна карахь муха ца хуьлу хаьий хьуна, цхьана 2 минотан кисана йиллина хуьлу цу шинна иза. Хьо хӀара шиъ чӀогӀаниг ву алий, сиха а ца луш, цхьана 2 минотехь собар ду, цаьршингахь хуьлу ца хуьлу гур ду хьуна. Кисана юьллуш хьалайоккхуш ерг ю и, дика верг вац, карахь йоцуш верг. Иштта верг ву иза. Хьоьгахь я яц? Я йина хир ю хьайниг. Хьаяккха. О, иштта и хьаяккха стаг везара вайн массаьргара. И доьзалхо яла йиш яц а телефон яц. Хьайн доьзалхо веза хьан яц. Хьайна и оьшуш валахь. И доьзалхо хьайна цхьана дӀалуш валахь доцахь. Цундела и питан хьо чукховдахь ма, цу питано тӀаккха-м дӀахьуш ву. Цу питанано дӀахьуш ву, цундела хийла го хьуна, терхьехь верг го хьуна, рузбанехь верг го хьуна. Шен дагахь и чухьош хенахь, цхьа сихаллин, цхьа цатарйичу гӀуллакхан олий, хьалйоккху цо и тилпо, амма кхин цу чуьра хьалавалар-м ца нисло цуьнан. Цхьаммо я сам ца ваккхахь, я ахь хьехаман юкъахь хьах ца яхь, я ламазе дӀахуьттуш ду хьуна аьлла цхьа мохь ца тохахь. КхидӀа вуьсу иза цигахь. Ца висахь, и чу йиллахь а цо, ца юьллу цо иза, къинойн мохь гулбина бен. Къинойн тӀоркуз чу шена дикка тоъал хӀума чукхоьссина бен ца юьллу цо иза тӀаккха. Цхьа тилпо ахь хьалъяьккхича, цу чохь долуш долу питан, цу чохь долуш долу бохам, боьхалла, зе ойла йой ахь цуьнан. Муьлххачун тилпо хьалъяьккха, уггаре кӀезиг, и, масала, и тилпо чохь лелош йолу программаш лелош верг, уггаре кӀезиг и лелош верг ахь схьалаьцча, баккхийчарна юкъахь хила там бу, масала. И баккхийчарна юкъахь уггар кӀезиг и лелош волчунна хӀун ю, WhatsApp ю, YouTube ю, кхин хӀун ю? Instagram ю, Telegram ю, TikTok ю. Баккхийчеран ю TikTok хилча. Кегийчеран ю бяку. Иза ахь цкъа хьалъяьккхина йолу тилпо чохь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху масалехь юьйцуш йолу неӀарш, неӀарш, гой хьуна, мел дукха ю. Ахь тилпо хьалъяьккхина тилпо чохь гуш чу хьуна дӀахӀиттина, WhatsApp чу гӀоккхул еана, Telegram чу гӀоккху еана, TikTok чу гӀоккхул чу еана. ХӀинца Ӏа ма ца ло цхьа WhatsApp чу хьаьжжина. Вукху чу хьажа веза, вукху чу воккху масхьанаш чекхвала веза. И ду Пайхамар дуьйцуш дерг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан схьайоьллий неӀ, тӀаккха-м чу воьду хьуна. ТӀаккха-м хьалавала хала хир ду хьуна цу чуьра. Хьалаволуш вац хьуна, маьрша хьалаволуш вац хьуна. Валлахьа, маца цкъа хьала ма вала ма волий хьо, амма маьрша волуш вац. Стенах маьрша, къинойх маьрша волуш вац хьала. Цундела и И шайтӀан тилпо цуьнан шена доза хӀотто деза. И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийцина йолу и некъ, и хьайга деш долу кхайкхар цуьнан жоп дала деза. Муха хир дац и питан, муха хир дац, ахь ойла ехьа, цу тилпо чу, цу тилпоно декъна хилча доьзал, вежаралла а цу тилпоно декъна хилча, иӀтикаф а цу тилпоно декъна хилча, рузба а цу тилпоно доькъуш хилча, терхьа а цу тилпоно доькъуш хилча. Муха хир дац и питан? Шен декъе бахана доьзал болу къанбелла нах цхьаьна, цхьа ког гоши бахана болу нах цхьаьна, тилпо чу а хевшина, играх а ловш Ӏаш хилча. Ойла йой ахь цуьнан. Адам ма, адам мел дӀадаьхьна цу хӀумано. Компьютер хьалха а хевшина, тилпо хьалха а хевшина, тилпо чу а хевшина, играх ловш муха Ӏийр ву къанвелла стаг? Къанвелла стаг, къанвелла стаг аьлча лууш верг вай, 60 шаре ваьлларг вац шуна дуьйцуш верг. Къанвелла стагга иза, алам кхин хьалхара эр дара вай делахь, цхьа 90 шо кхаьчнарг хуьлуьйту вай иза. Хилам ворхӀар тӀера дуьйна хила дезаш дара иза. Делахь, ворхӀар тӀера аьлча, кхето хало хир ду цхьаберш, цундела 90 шо тӀе хьала волу со. А 90 шар тӀера дӀа кхидӀа верг вац, иза и къанвелла стаг ву. Иза юха тилпо чу охьа а хиъна, я компьютер хьалха охьа а хиъна, играх ловш ву со. Дийца эхь хета суна и хӀуманаш. Баккъалла йийца эхь хета суна и тема, баккхийнаш болчехь, хӀунда аьлча и баккхийчарна юкъахь лелаш лазар и долун дела. Баккхийнаш тилпо чохь, яй игра чохь, игра, тилпо чохь хуьлийла и, компьютер хьалха хуьлийла и, цу тӀехь яй хан цуьнан хӀунда ю-м ас дуьйцур дац. И хан хӀунда ю хьан Ӏибадатехь, хӀунда вац хьо Къуръан доьшуш, кхидерг ас ца дуьйцу хьоьга. Балхахь хӀунда вац хьо эр дара ас лахара. Иза ца дуьйцу вай. ДӀавижа тӀаккха. Хьайн кхидӀа хӀума дацахь, дӀавижа. Ахь айхьа хьайна стага, стаг, стаг. ЦӀе ма яй, йоккха цӀе стаг аьлла. Цу стага шена мага муха до играх ловза. Со кхета ца ло иза, сан хьекъал чу ца хоьу и хӀума. Коьртана чу ца дилло-кх соьга иза. Цхьа гонахьа хьийза суна иза, кхета гӀерта со массо а агӀор цунна, но сан хьекъал чу ца хоьу иза. Муха магадо стаг шена до, цхьамма и магадарий, цуьнан юххехь цхьа а ца хиларий, и ша хиларий, и дийца а ца дуьйцу вай. Ша охьахиъна хилча, цуьнан ша ма вай, ша гуш ма вай цуьнан. Ша лелош дерг хаьа цуьнан. Цу стага шена мага муха до играх ловза. 90 шо кхаьчна стаг ву иза. КхидӀа бӀешаре кхаччалц верг башхалла яц вай. Цо мага муха до шена играх ловза. Компьютер хьалха хиъна, я тилпо чу хиъна. Билггал, билггал дерг хӀун ду? Цхьа хьаса галбаьлла вай. Вай баккъалла цхьа хьаса хаьдда коьрта чохь. Цхьа адамалли, доза стагалли, диналли, ва иштта цхьа дуккха хӀуманаш дац, гӀиллакхий, стаг ша лело дезарг хаарий, цхьа дуккха цхьа зӀенаш ю-кх оцу коьрта чохь, дӀасахьовше хӀоттаелла. Оцу зӀенашна юкъара цхьацца хьесий хаьдда вай. Кху заман питанано, цу тилпон питанано ма-дарра аьлча. Ма, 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 бохуш долу пайхамар деш долу и кхайкхар. Ма, ма яьлла и схьа бохуш деш долу кхайкхар жоп ца даларо талхийна вай и кхетамаш. Хедийна и хьесий дуй, коьрта чуьра хедийна уьш. Цундела вайна хаа ца ло и боьхалла. Ойла йой ахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, замангахь асхьабаш, цуьнан гонахьа хилла болу нах. Уьш ойла дийца эхь ду. Вай санначарна. Иштта хьолаш юкъахь дийца ойла эхь ду и санна долу хьолаш. Мишта эр, муха дало деза масал, ма хетта далийча реза ма ца хуьлий вай? Пайхамар гонахьа 18, 19 шо долу Усама, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб. Кху дуьнен чохь уггар йоккха пачхьалкхах лата догӀуьйтуш долу эскар дуй, цу эскар юкъахь Абу Бакар, Ӏумар волуш долу эскарна коьрте хӀоттийна волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб 19 шо долуш, 18 шо долуш кӀант вара. Бер цӀоз дара-кх? Дац. Вайга хаьттича бер цӀоз ду. Вайн 30 шо кхаьчна ма бер цӀоз. ХӀунда? Вай тилпонаш чохь вайн цига игра ловш Ӏаш ма ду, тӀаккха бер цӀоз ду дера вай. Церан дацара. Церан 10 шо кхаьчнарг дац бер цӀоз. Церан 10 шо кхаьчнарг, церан 10 шо кхаьчнарг муха ву хаьий хьуна? Иза шен дош, и хаза нехан санна дош долуш ву. Ша аьлларг, и ца аьлла, аьлла шена алахь, и хӀара дуьне оьккхуьйтур долуш. ХӀара дуьне оьккхуьйтур долуш, и ша аьлла, и шена хаза ма хезира аьлла, ша хьадеана долу хабар, хӀан, хӀинца хьо бакълуьйш вацара, шега алахь, цо хӀара дуьне дохор долуш. Ай, уьш муьлш бу? 10 шо кхаьчна. А вайна 30 шо кхаьчна бен дӀа дац. Аьлла, ца аьлла, хезъя, ца хезъя. Суна хезна олу, юха дӀадуьйцу, юха а дӀакегича хезна а ца хуьлу, и дийцина а ца хуьлу. Цхьанна дан а дац иза. Мичара, суна моьттира, суна нийса даг ца хаьа, хӀун хуьлу мичара делира. Иштта чекхделира хьайниг а. ХӀунда? Догахь болу къонахий вай, цаьрца къовсалур волуш. Уьш санна къонах вац хьо алахь, муьлхха летар волуш дац вай? ТӀаккха хӀун ду хилларг? Ма бохуш долу пайхамар дина долуш, цу кхайкхарна жоп ца луш, а чуьра хьал ца довларо цу питанано хедийна коьртачуьра дуккха хьесий. Цундела вайна ца го уьш, хаа ца ло вайна уьш. Дех дийцар, цу юкъара коьрта йолу меттиг цхьа жима кӀант, 10 шо долуш кӀант хуьлу иза. Шен ненан хӀусамдас, кхечахьана марехь хуьлу цуьнан нана, цуьнан хӀусамдас аьлла долу цхьа керстаналлин дешнаш, и дешнаш цо аьлча, пайхамар хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхахь чӀогӀа цецвала дерг, 10 шо долуш волчу кӀантана и оццул коьрта дуй мичара хиира цкъа далахь. Им оццул коьрта а дац, цул тӀаьхьа хиллачуьнга хьаьжча. ХӀинца оццул цуьнан коьрта дуй хаар даха ца дала тӀех долу вай. Дех дийцар ду. Пайхамарга хьан вогӀий иштта къамел хезира шена олий, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу цо. Цхьа жима цхьа гӀийш ца долу цу юкъара, ша дӀавоьдучу хенахь олу цо, ша шена уггар пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀокху дуьнен чохь уггар дукха везаш волу стаг вара хьо. Амма хӀинца ахь аьлла долу дешнаш, ша уьш пайхамаре дӀа ца тохахь, ша шен дин хӀаллакдо ша, уьш дӀатохахь, тӀаккха хьох хӀун хир ду ца хаьа шена. Ша сацам бина хьуна и дешнаш пайхамаре дӀатоха, хьайн балхе ладоьгӀуш Ӏелахь. КхидӀа Ӏай дан дезарг хьайна хуур ду хьуна, олий пайхамар тӀе дӀавоьду иза. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу, пайхамар схьакхойкхуьйту, важа схьавеача вукхо, къакъ олий дуй бу аьлла ма дац, чам цхьаъ а дош а хӀун дуьйцу дийца. Бер цӀоз цуьнан, ва ша хӀун дуьйца. Цхьаъ хезар ду цуьнан цхьа бераш арахь ловш. ТӀаккха пайхамаран юххехь хиъна Ӏаш волу иза, пайхамар мила шега хьахьаьжча, и шен бӀаьра хьаьжча, цу жимачу кӀентан бӀаьрара хи хьоду. Кхеталой хьо цу балхах? Я хӀун кхета хьо цунах? Суна хӀара къамел хезна хӀо меттигехь аьлла, и къамел дохьуш, и хӀун къамел ду, и пачхьалкх, и дин къамел ду, дин, ислам динах хӀоттаделла къамел ду, хӀара къамел дита йиш яц, дӀакхето дезаш ду хӀара къамел аьлла. И къамел дохьуш хьавеана ву хӀара, и пайхамаре леррина, и дӀа а дийцина, шена уггар дукха везаш волу стагера даьлла и доллушехь, ас дерригена къурд бина, и къамел эцна пайхамар тӀевеана вара. Ойла йой ахь, цуьнан мел хала ду и ша дерригенах чекхвала. И ша дика хьаша а хьашина пайхамар тӀевеана, дӀадийцина иза. И ша дерриге чекхдаьлла шен вукхо къакъ аьлла дуй бина, цхьа хӀума дацара аьлла, хӀара бехке хуьлуш ву-кх. Бехке хиларан хала ма дац цигахь. Вукхунна Ӏоттаделларг хӀун ду цигахь? Ша хьадеана долу къамел и бакъ дац аьлла пайхамарна и хетадалар. Вукхунах теша ойла пайхамаре кхоллаяларна дукха дазделла холчу хӀоьттина новкъа деана бӀаьргара хи охьахьоду цуьнан. 10 шо ду хьуна цуьнан. А вайн 30 шо долчунна хьоьдур дац иза. Нийса ца хилла, хьан галваьлла со, мила галволуш ма вай, Дала гӀалат долуш дац хьаьнгара, хьан ду дера иза? ДӀадалийтахьа. Шена луъург дӀадуьйций. Шена луъург дагадеанарг дан, дой, иштта гал, ша верг галволуш вац, Дала къинтӀера ца волу, Дала гечдеш дац, ду. Хьан хьолан хьуна мегаш ду хьуна иштта хьан санна йолу адамал юй, цхьа жима кӀеда ву аьлча. Хьан хьолан мегаш ю хьуна, тоьаш ерг ю хьуна иза. Хьуна мегаш далахь мегаш ду хьуна. Ахь хьайна могуьйтуш далахь мегаш ду хьуна, дӀадехдалийтахь. А къонахашна мегаш дац иштта долу хӀуманаш. Ша деана долу къамел муха, и харц ду, муха эр ду иза? Цунах холчу хӀоьттина бӀаьргара хи охьахьоду цуьнан. ТӀаккха и къона, цу тайпа волчу къонахчун бӀаьргара хи АллахӀа и эрна ца дохуьйту. Аллаха цуьнан бӀаьргара хьаьддолу хи меттахӀоттадо Къуръан чуьра. Тахана а цхьана къематде кхаччалц доьшур долуш аяташ дистуьйту цу хьокъехь. Цара-м дуйнаш дуур ду хьуна. Цара дуйнаш дуур ду хьуна, аьлла хьуна цара и керстаналлин дешнаш. Керстаналла дина хьуна цара, аьлла хьуна цара уьш. Дуйнаш цара дуур ду хьуна и мунепикъ нах. Олий Аллаха хӀара кӀант бакъвеш. ТӀаккха пайхамар хьа а верзий, тешалла до цуьнан, лег хьалоций, лег тӀе куьг хьокхуш, и хьошташ. Лерго, хьайн лерган хезнарг ма-дарра схьа а деи ахь, и хьан Дала бакъ а диъ аьлла. А мичахь бу и къонахой? Уьш бацара хьуна, высшее образование, юха а дина институташ яьккхиний, пхи институт яьккхиний, кхоъ яьккхиний, масийтта мотт хууш бацара хьуна уьш. Уьш ша къам аренгахь бежа Ӏовш хилий бен бацара хьуна. Амма къонахий хилла бара-кх уьш. Кху дуьненна къонахалла Ӏама йинера цара, вай хьаэцахьара, вайна йолуш а яра иза. И дерриге, и вайгара, и къонахалла, и адамалла, и гӀиллакхалла, и доьзалехь йолу марзо, и ша дерриге вайгара дохийна дӀадаьккхинарг, и дерриге вайгара дайинарг, уггар хьалхара долу, лаьтташ долу бахьана, иза шайтӀан тилпо ю. Цуьнан деш долу кхайкхар: «ويلك لا تفتحه», дакъаза ма валара, ма яллахь и схьа. «فإنك إن تفتحه تلجه», схьаеллахь чу воьду хьуна хьо. Ма ял и схьа цундела. Хьайн доьзалца марзо оьцу шен хан хилийта. ХӀусамненца шен хан, деца-ненца, йиша-вешица, накъосташца, маьждиг чохь хӀетте, рузбанехь, терхьехь хӀетте, буьйсанна ечехь, Къуръан доьшучехь хӀетте, дӀаяккха хила ма хилийта, хьайга хьатоьхча а хуур доцуш, СМС еача а хезар доцуш, кепара дӀахӀоттае, духур дац хьуна дуьне. Хьуна цхьа звонок тӀехъяьллера аьлла, я цхьа СМС ахь сиха жоп ца деллера аьлла, дуьне, валлахӀи, дуьне духур ма дац. ХӀума хир дац хьуна дуьне. Цхьаллиг, цхьана дуьнен чуьра цхьа хӀума сахьта соцур дац хьуна. Сахьта ша ма-дарра дӀалелар ду хьуна. Цхьа хӀума хир дац хьуна. Хьайн дахар нийса дӀахьо, хьайн хӀаллакьхиларе а ца кхуьуш. Дерриге хӀума оцу питанан юкъехула чекх а ца доккхуш. Цу питанан чухула хьайн доьзал кхиаво ахь, цара оьцу хьоьгара цу тӀехула, цу кепара, масала, уьш а боьлху хьоьца. Юха тӀаккха кхунна воккха хилча, юха воккха хилча, велха везаш верг, я мохь бетта безаш верг, орца деха дезаш верг хьо хуьлу, доьзале бала баций, доьзале марзо яций, доьзал суна тӀебогӀуш баций, соьга хьовсуш баций, хир бара ахь Ӏамийнехьара. Ахь хьайна тӀебахка, хьайца бала хила, хьо веза, хьайца марзо хила, ахь Ӏамийна уьш. Ахь кера тилпош елла, тилпоца марзонна дӀабелли уьш. ХӀинца уьш тилпоца марзонехь бац ахь бахахь, со тӀаккха кхетар вац. Амма ахь уьш хьайца марзонехь бац ахь бахахь, со дика кхета тӀаккха. Уьш хьоьца марзонехь ца хилар со кхета. Ахь уьш тилпоца церан марзо яц ахь бахий, уьш баккхий хилча, со кхетар вац, ас бакъдийр дац и къамел. Жимчохь дуьйна ахь царна дӀаелла йолу и марзо, жимчохь дуьйна ахь царна керара охьайиллитина йоцуш йолу и тилпо, дӀадаьккхина доцуш долу игра. ХӀинца цхьа юкъара болуш болу кхетамаш, юкъара болуш болу цхьаъ билгалваьккхина ца боху вай, цхьанна маттехула хезна далахь а иза, массеран юкъара болуш болу кхетамаш бу-кх уьш хӀинца кху чохь, иӀтикафехь, кегийрхошкара. Тилпош совнах ца лелийтар, иштта долуш долчу хӀуманна тӀехь, и тилпош цаьргахь йолчу хенахь, играх ловзийча хӀума дац уьш аьлла. Иштта цхьа кхетам хеза-кх. Тилпо цаьрга дӀаеллачу хенахь, хӀума ма дац иза. Ва хьала вахьа, и вуьшта дӀакхеча дацахь, маьждиг чохь мукъана игра доцуш хила дезаш ду, дахарехь игра хила дезаш дац бохуш долу хӀума, и хазийта йиш йолуш а дац цу беран, цу жимачун. Беран кху чохь дан ма дац тӀаккха. Ма-дарра аьлча, беран кху чохь уггар жима верг Хьаким ву тхан, Хьаким 7 шо кхаьчна ву. Играх ловза хан йолуш а кху чохь цхьа а ван вац. Амма баккхийчарна и 14 шо кхаьчнарг играх ловза веза иза аьлла хета-кх. Цуьнга цхьана сахьтана дӀалуш юй тилпо, хӀума дац, оцу сахьти чохь ловзийта иза аьлла. Ма ловзийта иза бохуш болу кхетам, и хаза а ца хеза-кх хьуна. Бан бац и кхетам, ма ловзийта иза сахьтана, минотана. Дац играх, 7 шо кхаччалц ловзуш ву, 7 шо кхаьччалц тӀаккха кхидӀа дац игра бохуш болу кхетам, иза хаза а ца хеза баккхийчаьргара, муха хезар бу баккхийнаш шаьш ловзуш Ӏаш хилча. Цаьргара къийса а къуьйсуш. Бераш дӀа а тоьхна, шен доьзал дӀа а тоьхна, доьзалца къийса а къуьйсуш. Цецдуьйлуш хир ма дац шу. Хийла зударш, марехь болу зударш. Хийла шайн доьзалера дов къастош шайна дуьйцуш дерг. Я Ша цӀа яхар, дӀаяхар дуьйцучу хенахь деш долу арзнаш юкъахь хуьлуш дерг хӀун ду хаьий шуна? И вуьшта баккхийнаш игра ловза аьлча, цхьанне къайла хӀума ду моьттуш вац со иза. Амма хийла дукха хуьлуш дерг хӀун ду хаьий шуна? Шен хӀусамда играх ловш, Ӏа шен доьзал царний къийса а къуьйсуш. Шен доьзал боьлху цо ца ловзуьйтуш компьютер тӀехь, цо и дӀа ца хоьцуш. ТӀаккха шиъ компьютер эца шен таро яц, и къанделла бер, иза дӀатеда аьтто ду шена, и дӀатедо шара кегий бераша, уьш юха теда дезаш хуьлу ша, царна игра эца дезаш хуьлу ша. Цуьнгахь хӀара къанделла бер Ӏаддитина шен цӀа яха йиш юй шен? Бохуш хеттарш, арзнаш зударшкара. Ойла е, зудчо стеган хьокъехь шен хӀусамда играх ловзуш ву бохуш, шен стаг вуьйцуш хилча. Хьалхе ца ялийна цо зуда тӀаккха. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.